Ukuqothwa kwakagogo uMsidi ngakwakhe kuthinta abantu abaningi. Umzukulwana kagogo uKeamogetsi Mosidi uthi banogogo wakhe bebalele nakuza kufika umuntu ngendlovu iyangena, bakhuphele impahla yabo ngaphandle bebabakatelele ukuthi baphume ngelesithathu ekuseni. One of our cousins, Magasa Lesego, took us in and then we slept there. Bathi batsho esinye isizukulwana sikagogo sithengise umzi lo ngaphandle kwemvumo yomndeni. Umuntu othengisele umuzi lo wathoma ukubatlhorisa banogogo neminyaka engaphezu kwelikhulu ubudala. Everybody's just shocked what's going on. And this guy has been terrorizing the family, my cousin, my grandmother. Like, I'll get calls. I don't stay around here, so I get calls where I stay. Indaba le isilinge izakhamuzi eziningi ze-Meadowlands Zone 1. I was very, very much emotional because I don't think it was good, because it seems as if we violated the senior citizens' rights. Ba mo treatile unfair. I say, it's not the way they should treat the old lady like that one. Ikhansela lendawo lithi kuzokuphenywa ukuthi ugogo lo ukhitshwe ngokomthetho na.